gon' give it to ya. Fuck wait for you to get it on your own. Zakaj se Zagreb i Split ne vole? Di je problem između Dalmatinaca i kontinentalaca? Znaš, zakaj tovari hejtaju purgere? Iskužila sam da se Dalmatinci u svemu trude biti bolji od nas kontinentalaca, u svemu. Znači, to ide i u vokabular ljudi. Mi imamo luk, u našim vrtovima raste luk, luk je predivno povrće, ti instaš luk. Dalmatinci, oni imaju nabrijanu verziju luka, oni imaju kapula, Znači, to ti tak kažu, kad ti on kao dodaj mi kapulu, ti šta neću to dirat, jebote, I onda je fakat, ima taj naziv, ko kad reže kapulu da ti kapula govori kao plaći pičko, plaći! Ili na primjer, ne znam, mi kad idemo van, mi kažemo idemo van. Dalmatinci, oni idu vanka, oni idu 2 slova dalje. Gledaj, smo mi otišli. I to je fascinantno koliko razlika postoji. Naprimjer, to se jako lagano vidi u gradovima u kojima živimo. Jer mi u Zagrebu mi imamo golubove. I golubovi su baš glupe ptice. Baš su glupe ptice. I to možeš primijetiti. Svaki put kad ideš prema golubu, golub se makne u zadnji tren. Mene zanima kaj se događa s njihovim glavama. Znaš, bilo da ide biciklist, tank, Željka Markić prema njemu. Znaš, on će biti Jel on ide prema meni ili od mene? Oči su mi tu i tu, dubinska oštrina ne mogu procijeniti. I ti fakat, kad dođeš do njega, tamo prije nego što ga šutneš nogom, u njegovim smeđim očima, ko da vidiš kao, ne još, šta? Ko ova koda jebote, razumiješ? Nije ni čudo da ima problema s dubinskom oštrinom, ima potres mozga, konstantni. I vidiš da mu nije dobro, jer ti kad si na trgu u 4 sata ujutro, mrtav pijan, jedeš neki masni burek i padne ti komadić na pod i on te skuži, on će doći do tebe, ali to će više biti kao... Češ ti to pojest? Jer ako nećeš budem ja pričekao tu, malo ću kljucat sa strane, ovo je govno, I ti ga gledaš ga i otkineš mu taj komadić bureka i baciš mu to i on zaprije da ga gađaš hranom. On ide unatrag, gledaš ga, kaj radiš jebote, znaš. I dok on skuži da je to njegovo, već su došli vrapci, a svi znamo da su vrapci cigani ptičeg svijeta, tako da osim tog komadića bureka popušio je pelge na autu. Baš kita večer. To se ne događa u Splitu, razumiješ? Spličani oni imaju nabrijanu verziju goluba, oni imaju kalebove, koji se koincidentno glasaju kao i svi Dalmatinci. Znaš, aje! Sjedim na rivi, ne znam s kim pričam, razumiješ? 1000 glasova oko mene, evo te. Poludim na štekatu, Oni drugačiji pristup ljudima imaju galebovi, zato što ti kad si mrtav pijan u Splitu, na rivi, jedeš nešto, ja ne znam što oni jedu, slane sardelje, morskog pasa, I kad ti komadić padne na pod i galeb te skuži, to je potpuno drugačija priča, to je više Prika, digni to i pjevaj himnu da je duka. Još ti to pokaže onim albatros krivom na kojem je istetovirano sidro i JNA, znaš. Ti si bili su bili. X gon' give it to ya. Fuck wait for you to get it on your own. X gon' deliver to ya. Knock knock, open up the